Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Santokhi holi wan taki na tapu 1 dei fu september na a gaan kuutu di a go na Barbados. A go na wan gaan kuutu na Barbados, èn a tyari kon a fesi taki a de belangrijk taki ala den regering fu den kondee a ini a se fu Afrika go miti a se fu Caribisch gebied mu wooko taanga fu solugu taki duurzame ontwikkeling de a ini den kondee. Na so wi president tyari kon a fesi, a taki na ape enke ede pisi fu CARICOM. A minister fu Defensie, Sudati Toli, Misi Krishna Mathura, tyari kon a fesi na wan taki di a ben holi na wan kuutu san den e kai Women Peace and Security Evenement. Dan a tyari kon a fesi taki a ben o bun taki uman sama teke paati moo furu a ini den security bedrijf anga organisasi. A taki a sani de a de wan bun sani. Na so a minister fu Defensie tyari kon a fesi. Fu di na tapu 5 dei fu augustus di pasa ya so a Constitutioneel Hof teke a besloiti na tapu a pisi fu a kiesregeling, dan gaanlanti president Santokhi fende en fu bun fu seti wan wookokulu fu go meke ondoosuku na tapu a besloiti di a hof ya so teke fu a kengi fu a kiesregeling. A tyari kon a fesi taki gaanlanti wani meke wooko taanga taanga fu san di a hof ya so poti kon tapu tafa fu a mu wooko. Na so gaanlanti e piki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.